Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Muhammad Afif. Dan saya Bangun Yoga Prasetya. Kami dari semester 3. Di sini kami akan menyelesaikan ujian akhir semester mata kuliah usul fikih, yang mana dalam hal ini kita akan sedikit berbicara tentang apa atau itu usul fikih. Kira-kira apa usul fikih itu secara takrifnya nanti itu seperti apa? Yes, nanti kita akan sampaikan lah sedikit takrif usul fikih itu bagaimana sebelum kita masuk kepada pembahasannya. Yes, meskipun nggak panjang-panjang tapi itu sangat penting sepertinya ya. Kalau nek ketika awake dhewe ngerti pengertian iki piye paribasane nek. Ya cara-cara ibarat penake ngene, nek pepatah nek ora kenal maka ora sayang. Piye awake dhewe arep sayang nek usul lek ora kenal. Apa kuwi usul? Nek ora ngerti wis ngerti. Iya. Cabang-cabangnya kan ya rada Nah, kurang. lek jare Pak Ibnu mbiyen cara wong arep mlebu omah iku kudu lewat lawang. Lewat jendela ya jenenge maling. Nah, ngono yo. Dadi awake dhewe aja ngasih dadi maling ngono gitu. Dadi mlebu lewat dalane ya to. Nah, niki di sini nanti kami akan berbicara sedikit lah tentang takrif usul fikih itu. Ya, perlu diketahui bahwa usul fikih itu terdiri dari dua kata. Ngerti lah? Ya, usul karo fikih. Usul. Nah, itu kan enek usul karo fikih. Lah, usul itu sendiri memiliki makna asal. Jadi asal dari fikih, arepe ngono. Maksudnya enek fikih lah, kuwi asale ket ngendi lah, kuwi sing ditekokne. Tapi antara usul fikih karo fikih ini beda. Beda. Jadi cara-cara ibaratnya iki usul fikih kuwi adalah proses, nek fikih kuwi hasilnya. Hasil. Heeh. Usul kaya dene pabrik lho berarti. Heeh. Cara-cara ibaratnya iki enek gunung ning dienggo sumber mata air, kemudian diproses lewat pabrik. Nah, pasti kan enek produksi nih, hasil produksi. Kayak aqua ngono kae. Nah, ibaratnya ngono, nas Al-Qur'an, hadis kuwi diproses, diolah. Kan isi umum toh. Jadi enek-enek kata-kata sing umum ngono kae lah, kuwi engko diproses ning usul fikih menggunakan istimbat hukum menghasilkan yang namanya fikih kuwi. Nek wingi arep jelasne ngono. Jadi ya ku mau usul fikih proses dan hasilnya fikih. Menurut ulama usul fikih ning kene dijelasne ngene, ma'rifatu dalailil fikhi ijmaliyah wa bituruqi istifadatiha wa mustafidiha. Jadi usul fikih itu mengetahui dalil-dalil fikih yang masih global. Jadi bersifat menyeluruh. Jadi artine iki sik akeh, sik masih enek kemungkinan iki lah. Itu di proses nganggo usul fikih kuwi hasilnya sebuah fikih itu tadi. Nah, di situ itu makna usul fikih. Tapi kan kita juga harus perlu tahu fikih itu sendiri aslinya apa kan. Fikih itu kalau menurut bahasa ada yang berpendapat al-fahmu. Kepahaman. Contoh dalilnya yang kayak lho sing dikatane man yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Jadi ning kono maknane faham. Tapi secara istilah fikih kuwi ma'rifatu ahkamis syariah itu allati tariquha al-ijtihad. Jadi mengetahui suatu hukum dengan jalan ijtihad. Jadi melalui ijtihad, melalui cara-cara proses lah. Panjang itu prosesnya. Nah, kesulitannya di situ. Berproses itu ya enggak gampang. Cara awake dhewe berproses arep pinter ngono ki ya angel. Arep berproses sesuatu kayak pengen sugih yo angel. Makanya kadang wong saiki rada njaluke sing instan. Padahal sesuatu ki ya butuh yang namanya proses. Kadang ya wong putus asa gara-gara prosesnya suwe ge urung hasil-hasil, padahal kan di situ diuji kesabaran dan kesungguhan kita. Wong pengen sugih tok tapi nggak gelem kerja repot ya. Ya, jadi disitulah namanya usul fikih itu adalah suatu ilmu yang berguna untuk mengetahui dalil-dalil dari suatu hukum. Nanti di dalamnya juga dibahas tentang ijtihad, mujtahid dan lain sebagainya, amr dan lain sebagainya. Termasuk juga begini, usul fikih tadi kan proses. Nah, suatu proses kan koyo enggak mungkin lek enggak enek hasilnya. Meskipun hasilnya elek atau apik mesti enek hasilnya gitu. Cara awake dhewe iki misale tandur ya engko mesti panen. Misale awake dhewe iki mancing kuwi ya mesti oleh apa jenenge? Oleh yuyu. Oleh sendal ngono ya. Dadi pokoke ning ngono ki engko mesti enek oleh. Meskipun wong sing gak entuk iwak ngono ki mesti oleh sabar. Wis ngono ki pokoke enek hasilnya lah. Begitu juga usul fikih iki perlu diketahui bahwa usul fikih itu nanti menghasilkan kajian yang namanya fikih itu tadi.
atau disebut juga proses hukum yang menghasilkan hukum itu sendiri. Ngerti lah hukum ki apa? Apa hukum? Hukum ki praya Sing wingi lho, sing wingi dijelasin masuk lali. oh alah iya nah, aku ini ketika masuk usul fikih itu bahwasanya hukum dalam usul fikih itu dibagi menjadi dua. Ada yang namanya hukum taklifi dan hukum wad'i. Oh, berarti enak kowe. Ono, tapi mungkin karena nanti kita waktunya nggak lama, kita akan membahas sedikit tentang hukum taklifi saja. Wis penting engko rada dibahas lah. Aku yang ngerti ku hukum iki ya gur sebatas hukum, hukum iki ngono tok. Ora ngerti pembagiannya. Jadi ini untuk hukum taklifi sendiri itu secara pengertian ki ini ma ittado tolabal fi'li minal mukallafi aw kafahu an fi'lin aw takhyirin bainal fi'li wal kafi anhu. Nah, piye? Artinya paham nggak? Oh, Hukum yang menetapkan tuntutan melakukan sebuah pekerjaan dari seseorang mukallaf atau mencegah sebuah perbuatan atau memberi pilihan antara melakukan dan meninggalkannya. oh berarti cara-cara hukum taklif itu hukum yang menghukumi orang mukallaf. Jadi mukallaf. kitabnya orang mukallaf. Orang mukallaf kalau belum mukallaf berarti belum mendapatkan khitab tersebut gitu. Nah, mukallaf ini cara-cara sedikit salah satu anunya apa sing balik kayak Sing balik berakal ya dinamakan mukallaf. Kemudian hukum taklif sendiri itu secara taksim atau pembagian itu ada beberapa ulama yang mengatakan bahwasanya ada yang mengatakan dibagi menjadi 5, ada yang mengatakan dibagi menjadi 6, ada yang membagi 7 dan lain sebagainya. Tapi dalam hal ini karena kami kita yang membahas, kita menukil dari kitab Jamul Jawami yang mana di sini dijelaskan bahwasanya hukum taklif itu dibagi menjadi apa itu? Wajib. Ya, terus. Sunnah. Loro. Terus Telu. Mubah. Haram. Makruh. Khilaful aula. Itu kan menurut Jamul Jawami. Berarti enak versi liane berarti versi liane. Wah, ternyata ya mumet ya ngene iki ya. Kudu tenanan iki. Nek ora tenanan ra ngatekne wis enggak paham. Dalam kitab Jamul Jawami ini ulama berpendapat sing wajib sih ya. Iya. Yang wajib dulu yakni coro-coro ki perbuatan wajib ki nek bahasanya ketika seseorang melakukan itu mendapatkan pahala, kalau meninggalkan yang mendapatkan dosa. Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Oh iya tahu krungu kuwi men diwarai. Sopo Pak Muflon kae. Pengen kelasan kae ora tau gatekne tapi yo sithik-sithik eling lah ini. Tapi niki nih Bet, secara awake dhewe manut karo kitab iki pengertiannya ngene. Piye kuwi? Khitab yang menuntut dilakukannya sebuah perbuatan dengan tuntutan yang bersifat mengharuskan atau tidak boleh ditinggalkan. Berarti kudu dilakoni tenan kuwi. Dilakoni tenan. Aja ditinggalne pokoke. Oh, lek ditinggalne berarti blenjane kuwi. Oh, terus lek kumang wis jelas nek ono yo aku ala tarki. Otomatis ketika kita meninggalkan perbuatan tersebut maka kita akan dosa gitu loh. Berarti cara-cara kayak salat lah ya. Lek salat ditinggalne ndahnya dosane ya to. Masyaallah, iya. Tobat iki bali kudune iki. Kemudian enak Bet. Apa kuwi? Ya. Operas ngono tok lho. Wajib itu. Hukum wajib itu dilihat dari beberapa sudut, enak jenenge ket sudut pandang waktunya. Terus enak ket sudut pandang penetapan kadar dan batasan. Akeh ternyata. Tapi ngene iki wis kudu apa jenenge? Kita sithik-sithik ya. Sing rada sering-sering dikrungokne ngomongnya Masku sing biasanya sering terjadi gitu. Yes, penting sing wis tau krungu-krungu ngono ki wis ngerti artine ngono ya to. Gitu. Kaya fardu ain ngono kae apa? Fardu ain, terus fardu kifayah itu. Ya perlu kuwi. Piye kuwi? Lagi saiki awake dhewe bahas terkait sing wajib dari sudut pandang waktunya. Menurut Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi itu dibagi menjadi dua. Kok Imam Hanafi dan Imam Hambali, Bro. Iya. Itu bagi menjadi dua, enek jenenge wajib muasa, wajib yang
diperluas. Oh. Diperluas waktune. Kaya dene salat iku lho. Heeh. Salat Isya kan Salat Isya. waktunya panjang toh. Kadang yo enek sing nglakoni jam 2. Itu masih berarti oleh gitu ya. masih diperbolehkan melakukan kewajiban tersebut karena di situ sifatnya wajib masak. Waktunya panjang. longgar ngono. Kayak lapangan ngono kae berarti ombo ngono kae. Oh iya. Biar apa lapangan ini masalah. Oh. Ya maksudnya ngono, mesti muasaknya ombo ngono lho waktune. Terus luas. jadi loro iki mau. Ono neh wajib mudhoya. Mudhoya iku sing dipersempit. Oh, berarti sing siji kuwi di wektune lapang, sing siji wektune sempit. Nek sing sempit iku contohnya kaya ketika melaksanakan iki lho puasa Ramadan kan cuma hanya memiliki waktu waktu hanya 1 hari tok. Otomatis enggak bisa di jokne enggak iso mundur. Karena yo kuwi singkat. Jadi cara kayak apa jenenge puasa kan ket sahur, ket imsak kae ya, imsak tekan buka berarti enggak iso bukane dimundur enggak iso. Mergo ning kono berarti artinya wajib mudhoya sing waktunya sempit. Oh iya. Beda dengan wajib masak sing waktune panjang. Ya wah. Ya rada paham lah tenan kene iki. Coba sih. Anu ya apa jenenge sing selanjutnya kita membahas tentang wajib dipandang dari sudut apa jenenge? Apa kuwi? Pandang orang yang dibebani. Berarti objeknya ngono ya? Objeknya. Ya, objeknya sing kebebanan wajib ini siapa ini? Itu ada 2. Yang pertama, ket mau ada loro berarti masna iki. Masna. Seperti masna sulasa waru ojo. Itu nek kata-kata selanjutnya fa in khiftum ala ta'dilu fawahid. Oh iya. Cara to awakmu mate ora iso adil ning bojo-bojomu ku ya siji wae. Cukup siji to. Iya. Gaya. Ora iku kok ada loro-loro apa anjuran masna ngono. Gitu ya jan konsepnya ki. Oh iya. Lalah ki ya. Lalah. Dari apa mang sudut pandang orang yang dibebani objek ada 2. Yang pertama wajib ain. Pernah lu wajib ain no? Fardu ain. Wajib ain. Ain. Wajib ain karo wajib kifayah. Nek wajib ain iku dibebankan kepada setiap orang. Tapi orang kabeh wong ning kene sing dimaksud orang kuwi orang yang sudah balik dan berakal utuh sing wis mukallaf. Tapi lek ghairu mukallaf berarti otomatis dia tidak belum lah ya, belum berkewajiban bahkan itu. Oh. Tapi ketika saben wong mukallaf iki mesti entuk ketentuan wajib ain. Piye keterangannya? Otomatis ketika seseorang tersebut berkewajiban wajib ain ini tidak boleh digantikan orang lain. Yus kudu lek semisal aku berkewajiban melaksanakan sunjuk kudu aku sing lakoni orang itu awakmu. Berarti ra iso iki cara bayar uang kon nglakoni salat ra iso iki. Bisa cara to entuk ngono ya. Berarti yo cara to entuk kan aku tak sugih sik engko wis duwite akeh tak bayar engko tak kon nglakoni ra iso berarti ya. Jenenge hukum Islam iki ora ngono. Ora ono ya. Yo makane kudu dijelaskan terus iki piye iki. Wis kaya lek contoh wajib ain kan ya kaya salat sedina sunyi semalam itu wajib ain. Yang mana yang berkewajiban yang kena khitabnya itu seseorang yang sudah mukallaf dulu. Paham? Ya. Siji kuwi. Terus iku dilarang melakukan perbuatan zina dan minum khamr kalau minum itu termasuk wajib ain kuwi. Wajib ain. Cara tolak sing nglakoni awakmu wis nek dosa kowe. Ya iso cara aku sing entuk dosa kowe ngono ya iso. Yo iki konsep. Menawa iso niku malaikat ya to. Iso berarti. Paham ya sing wajib ain. Yes, paham lah iki. Kemudian yang selanjutnya itu ada wajib kifayah. Wajib kifayah kan sering krungu ya. Sering aku biasanya krungu wajib kifayah ki enek mayit-mayit ngono kae. Enek wong mati, wong mati ngono kae. Enek istilah-istilah kifayah ki apa tujuane iki? Piye iki? Jenenge wajib kifayah itu ketika kewajiban tersebut sudah dilakukan oleh satu orang, maka yang lain itu sudah gugur, tidak memiliki kewajiban. Oh, berarti tapi nek ora nek sing mlakukan sing liya ya melu dosa. Kudu enek salah siji. Kudu enek salah siji yang melakukan kaya dene ketika salat jenazah itu kan salat jenazah nek
enek wong mati lah berarti. Mati adalah sing sholat awakmu tok, otomatis yang lain yang orang yang berada di sekitar itu sudah tidak aslinya sudah gugur ya. Wis gugur. Misal orang yang mati wis sah-sah. Berarti dhewe tatak ngono ki model. Tapi nek ora nek sing nyolati sama sekali ya wong sak desa ya dosa kabeh. Oh, alah cicip. Tapi yo kayake ngene, kayake fikih iki perlu di masalah lek dhewe kan yo repot kuwi kok gitu. Berarti aslinya oleh meskipun sendiri sing liyane iki asline gugur, tapi yo kudu sing ngewangi sebagai masyarakat yang sosial. Apa ora ngono? Ini jenenge wong saling ya betul. Cara toh bahasa penake wajib kifayah iki kewajiban untuk orang banyak, tapi kalau salah satu sudah melakukan gugur yang besok lah yang mau mati ngono kon nyolati dhewe ngono ya. Tuh. Iya. Terus mungkin apa sih aneh-aneh apa Nah, ini pembagian yang selanjutnya untuk hukum taklifi ini ada sunnah. Jadi yang wajib ini mau wis bar ya? Wajib bar. Oh iya. Akeh juga ternyata. Sebenarnya wajib sendiri masih ada di sini, ada dari sudut pandang penentuan tuntutan, tapi kita bahas yang kiranya kita sering dengar aja. Iki kayaknya waktunya ya kayak tidak mencukupi. Nah ya selak sore iki. Yo, yang selanjutnya yakni hukum taklif sunnah. Berarti mau wajib saiki sunnah. Sunnah sak ngerti piye? Ya sunnah ki nek wong nglakoni untuk ganjaran nek ora ya ora apa-apa. Apa yang ngono? Cara bahasane iki mayusaku ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi. Ketika seseorang itu melakukan maka dia akan mendapatkan pahala lek cara ditinggal nih ya ora apa-apa. Ya ora dosa berarti ya. Ora disiksa wala yu'aqabu berarti cara arep tak lakoni ya. Alhamdulillah berarti apik. Nek cara ora tak lakoni ya ora apa-apa. Ora wajib kok ngono ya. Contohnya apa iki contohnya? Contohnya ya kayak kita melakukan sholat duha sunnah. Oh berarti cara aku ngakoni ora apa ya? Berarti ya bener lah aku di cara orang lakoni. Yen wae apik ya dilakoni ya. Ya mesti kan ketika aku wingi enggak tahu nglakoni ngono guys ya ora dosa ngono lho. Jane ora dosa. Tapi nek jenenge sunah iki kaya iki untunge lho. Oh, kaya apa kaya enek untung tambahan ngono ya. Robihun cara bahasane ning kitab Marokil Ubudiyah jenenge perkara sunah iki robihun keuntungane ngono gitu. Penambul yang wajib juga termasuk cara tok blonjo dagangan iku lek wajib ki kembali modale. Tapi nek sunah itu otomatis batine iki lho. Oh iya. Iki kan lek misale wajib iki sempurna ya, Bang. Berarti nek cara ora sempurna, cara ibarat tuku wajan bolong lah kuwi sunah nggo nempel. Oh iya. Lah niku ketika kita melaksanakan sholat jenenge jero sholat kan ada sunah-sunah itu. Kaya dene ketika rukuk maca doane rukuk kan sunah to. Tapi sing luwih apik ya diwaca sapa ngerti enek kesempurnaan yang lain yang belum kita sempurnakan. Ibaratnya tuku wajan enek bolonge ngono iso ditempel ngono ya. Oh iya. Ya masuk iki sunah. Nah lek ning kene bet pengertiane tak waca nek gen. Kan kita menunggu dari kitab Jami yang mana di sini dijelaskan bahwasannya khitab yang menuntut dilakukannya sebuah perbuatan dengan tuntutan yang bersifat tidak mengharuskan atau boleh ditinggalkan. Nah, ya berarti pada keteranganmu mau lah ya. Wis iki kan wis dijelaskan di pembahasan tadi. Yang mana ketika seseorang melakukan untuk pahala kalau ditinggalkan apa maksudnya ini tidak mengharuskan atau boleh ditinggalkan. Beda dengan lek wajib mau ora oleh ditinggal nih kudu dilakoni. Ya, berarti bedanya nih ngono ya. Contoh-contoh ya aku mau ya supaya sholat sunah ngono kae puasa sunah. Ya harus bersifat sunah. Terus selanjutnya apa lagi? Dan ada lagi hukum taklif. Jadi kan 6 mau ya. 6 mau lagi wajib, sunah berarti sik kurang papat. Ada lagi haram. Haram lek tak wacane ning kene sih. Ya. Haram di sini adalah khitab yang menuntut ditinggalkannya sebuah perbuatan dengan tuntutan yang bersifat mengharuskan atau tidak boleh dilakukan. Oh, berarti enggak oleh iki. Ra ento iki lek dilakoni kan dosa malah. Dosa. Tapi lek ditinggalne untuk pahala. Iya, itu pahala. Berarti lawannya wajib kuwi. Lawannya wajib. Jadi lek
haram ki nek pengertiane apa ya? Malayu sabu ala fi'lihi. Perkara sing ora entuk pahala lek dilakoni malah entuk dosa. Wa yu aqabu ala ora ngene malayu aqabu yusabu ala tarkihi wala wa yu aqabu ala fi'lihi. Perkara nek ditinggalne entuk pahala lek dilakoni entuk dosa. Ya ora rada kelingan ora mbiyen dijelasne Pak Mufron nih. Berarti cara dilakoni malah entuk dosa kuwi. Dosa. Contohnya apa? Kaya awakmu melakukan zina. Wah, berarti lek zina dilakoni dosa terus kuwi. Meninggalkan sholat. Iya. Astagfirullahaladzim. Zaman wis Ngono akhir. kadang ya. Padahal Padahal nih kono bahasane wala takrobu zina. Lagi nyedaki bae lho ra entuk apa nah ki. Apa nek ngasih zina ya. Zina. Masyaallah, sungguh mengenaskan hidup ini ya. Ya Allah. Itu. Enggak berarti ngene iki karo introspeksi diri awake dhewe. Jadi kita membahas keilmuan itu ya awake dhewe kudu bisa muhasabah. Oh, ternyata ki semakin kita tahu itu semakin kurangi ya ternyata. Padahal lek cara rasina ngono guys kaya iya wis anu ya to. Barang bar sina ngene ngono ya. Ya kuwi mau haram ya berarti cara sina dilakoni iki malah entuk dosa. Lek ada ninggal nih malah entuk pahala. Ma yusabu ala tarkihi perkara nek ditinggalne entuk pahala. Wa yu aqabu ala fi'lihi cara dilakoni berarti entuk terus oh ya. Aku tahu krungu kae. Imam Ghazali tahu jalani ibadah pada akhir zaman ki ibadah yang paling mudah ki turu. Yo gara-gara kuwi mau jadi wong turu ki secara tidak langsung tarkul ma'asi. Tarkul ma'asi. Dadi wayah aku yo iku apa jenenge sering ning YouTube kan ono iku lho apa jenenge YouTube Gus Bahar di sing mengatakan bahwa ibadah sing paling apik ning akhir zaman turu ya. Masalah jenenge turu ki iso iku mang tarkul ma'asi. Meninggalkan perbuatan-perbuatan sing maksiat. Nah, awake dhewe melek kadang dirasan miso dan nyawang-nyawang info ngono kae masyaallah astagfirullahaladzim. Selagi tidurnya kita tidak meninggalkan perkara-perkara yang seharusnya kita lakukan. Ya dene lek turune sedina dek kan otomatis ora salat. Lah iso yo. Jadi mendekati maksiat di waktu-waktu yang boleh yang anu awake turu ki enek ganjaran tarkul ma'asi. Wis berarti sesuk mending turu timbang rasan-rasan nek kadang nek wong poso ngono kae mending turu ya. Mending turu ya. Daripada poso melek ki nyawang-nyawang sing ora-ora kan zina. Oh iya. Turu. Apa nek wong sing kuwi apa jenenge? Ana bahasane turune wong alim iki lho. Heeh. Turune wong alim iki kan apik tinimbang daripada ibadah wong bodoh yang mana dijelaskan di sini namul alimi khairun min ibadatil jahil. Aku maca ning kitab Durratun Nasihin ini. Ada turune wong alim kuwi luwih apik daripada ibadah wong bodoh. Nek wong bodoh ibadah kan ya iya enggak ngerti lho jane iki. Dari ibaratnya wong masak ora ngerti bumbune gaya masak kan ya ora ngerti gaya masak opo ngono. Ora ngerti padahal sadurunge nglakoni ibadah ki enek syarat-syaratnya ada rukun-rukunnya dengan sebagainya. Mending tuh pokoknya ada lek cara ora iso ibadah terus biar minimal ra maksiat karo turu kuwi mau ya. Tangi salat bagi turune ya. Pokoknya sing penting awake dhewe iso menjauhi perkara-perkara sing haram seperti halnya yang kita bahas ini tadi. Ya kuwi haram berarti ya. Haram. Berarti piro iki mau Chan? Papat ya wajib, sunah. Telu. Haram ya lagi telu. Kurang telu, Bos. Kalang kita yang selanjutnya yakni makruh. Makruh adalah khitab yang menuntut ditinggalkannya sebuah perbuatan dengan tuntutan yang bersifat tidak mengharuskan yang ditunjukkan oleh Nabi, maksus atau larangan yang terkhusus pada perkara tertentu baik nas, ijma' atau qiyas, seperti makruhnya meninggalkan sholat tahiyatul masjid berdasarkan larangan khusus dalam hadis. Dua men iki piye iki cara anu iki. Ya berarti cara ibaratnya enake ngomong makruh ki nek cara perbuatan kuwi dilakoni ditinggalkan entuk pahala dilakoni ya apa-apa. Jadi cara dilakoni ra apa-apa ngono ya. Los ngono. Kayak rokok hukume apa to jane? Yes, aku ya tau krungu jare rokok ki enek sing ngukumi makruh ngono.
Ya kan haram ya. khilaful anu apa ikhtilaf. Oh. Ya berarti yo bener ki mau cara makruh ki awake dilakoni kuwi berarti entuk ganjaran, ditinggal niki entuk ganjaran, nek dilakoni kuwi enggak apa-apa, ngono kan. Oh iya. Kayak ning kono ki mau contoh apa Tapi ning ini contohnya seperti makruhnya meninggalkan sholat tahiyatul masjid berdasarkan larangan khusus dalam Nabi. Ini Nabi bersabda misalnya idza dakhala ahadukum al-masjidah fala yansibu hatta yusalli rak'ataini. Jika salah seorang di antara kalian masuk masjid, maka jangan duduk sebelum mengerjakan sholat 2 rakaat. Otomatis ngene berarti. Ketika seorang itu menuju masjid, aku mlebu iki. Heeh. Sampe mlebu masjid termas. Masjid termas kok ndelah awakmu sak durunge lungguh ora salat sik. Nah, Iku makruh malah. Jadi berarti cara-cara aku teko langsung lungguh ngono iki makruh berarti ya. Wah, kudune piye berarti? jane apa jenenge cara tawakmu nglakoni ki ora apa-apa. Tapi nek cara toko lakoni kan luwih Cara-cara misalnya kok aku tetep nglakoni sholat tahiyatul masjid kan aku apik ngono. apik. Jadi kuwi mau hukumnya makruh ketika langsung duduk. Anjurane sholat sik nembe lungguh. Yo kuwi makruh ya. Terus lanjutnya apa kuwi papat lho nembenan kuwi. Jadi ada 6 iki. Ini terus khilaful aula. Khilaful aula adalah khitab yang menuntut ditinggalkannya sebuah perbuatan dengan tuntutan yang bersifat tidak mengharuskan yang ditunjukkan oleh Nabi ghairu makhsus, atau larangan ini disimpulkan dari perintah mengerjakan perkara sunnah, karena setiap perintah atas sebuah perkara merupakan larangan untuk melakukan kebalikannya seperti meninggalkan sholat duha. Oh, berarti aku tahu krungu kuwi cara makruh ki ndekne larangane jelas. Jelas. Nek kaya ning hadis kan iki mau dilarang idza dakhala adukum an masjidah fala yajlis. Nah, kuwi kan berarti makruh ya. Berarti lek khilaful aula ki aku tahu krungu ngene. Jadi ning kono larangan iki enggak jelas. Jadi kan secara otomatis ketika ada perintah terhadap sesuatu berarti ada larangan untuk meninggalkannya. Misalnya aku ngomongkan awakmu nyapu ya berarti awakmu ora oleh lek ora nyapu. Nah, berarti ning kono karena adanya perintah sholat duha, maka secara otomatis ada larangan untuk meninggalkan sholat duha. Tapi kan dalilnya enggak jelas. Oh, berarti ngono kuwi jenenge khilaful. Oh, iya. Khilaful aula paham ya? Paham. Ngono kuwi lah pokoke singkate. Terus Singkatnya seperti itu. Kemudian yang terakhir berarti terakhir ini apa ya? pembahasan yang terakhir yakni mubah. Lek mubah itu dalam kitab ini adalah khitab yang memperbolehkan memilih antara melaksanakan atau meninggalkan sebuah perbuatan. Jadi jenenge mubah kuwi nek dilakoni ora apa-apa, nek ditinggalne ya ora apa-apa. Kaya iki ora untungnya ya ora rugine lho nglakoni sebuah kemubahan. Berarti berarti wis kono selakono ora apa-apa. Ora ya ora apa-apa. Ora ya ora apa-apa. Berarti kaya madang ngono ya. Madang pacar aku madang ya ora apa-apa. Ora ya ora apa-apa ya to. Ora ora rugi barang. Penting madang ora njipuk ngene tanggane ya. Wis beda. Wis hukume iku ning haram. Ya. Soale apa mau nyolong melakukan perbuatan ini ya otomatis. Otomatis kan merugikan orang lain nek jenenge nyolong ki malah. Berarti turu ki yo mubah ya to. Sementing wayah turu ora karo mateni wong. Biasanya lek sing ekstrim neh sing asariku sariko tuh faktor idea lumayan. Iya wong nyolong pedhot tangane ya. Pelajaran apa sih sih? Kuwi ya termasuk engko enek ning kene enek disinggung. Cara-cara enek kok wong maling ngono kae to. Indonesia penerapannya ngono kuwi lho Tragis. banget. Wong maling-malingnya sedang di tangan lo kan. Ya dewe Indonesia sih berdasarkan iya apa jenenge undang-undang. Jadi yo orang-orang yang seperti itu ki sik terselamatkan. Masih terselamatkan. Kuwi wingi koyoke pembahasannya anu pikir jinayah ya kan. Jadi cara hukum ngomong maling tok tangane wis entek tangane maling pindho ya. Tapi enggak seketika ya. Misal ana wong maling lah konangan maling sedina iki konangan ning ronggon otomatis opo ki tangane loro-loro ketokno ora ya. Koyoke ora koyo. Kaya sing kae lho. Awake dhewe pernah presentasi sing enek kok ida sama apa? Kan lek cara wong maling terus-terusan kok konangan sepisan iki wis dipedhot sepisan kuwi wae. Sak konangane ngono. Tapi ketika ada konangan-konangan terus ya cara misalnya wis pisan konangan jadi ketok. Kok maling neh konangan diketok neh. Tapi kan iki tak semua lek suatu sak waktu otomatis kan
sing perang misi. Apa Apa mau kaidah emang? ida jitama'a amroni min jinsin wahidin walam yahtalif maksuduhuma berwi dakhala aduhuma fil akhiri terus malah tekan usul itu kan kaid gitu. Jago seputar ilmu kan bisa merono-merono. Pokoknya ini mau kita bisa mengambil kesimpulan bahwa usul fikih itu adalah proses dan menghasilkan hukum-hukum. Ada salah satunya hukum taklif. Tapi tidak berhenti di situ ya. Mau kan enak hukum wad'i. Nah, tapi kita nggak bahas sampai situ karena ya waktunya jam kerjanya ini sedikit ini. Masih banyak job ya. Jadi ya itu tadi perlu dipahami bahwa salah satu hasil dari usul fikih tadi adalah hukum-hukum taklif itu tadi yang sudah disebutkan ada wajib, sunnah, haram, makruh, khilaful aula dan mubah. Cukup semono sih ya. Engko lek kakean malah mendem ya repot iki. Wis esuk nggarap puas liyane ya ora iso ngene iki. Berarti semono ae. Ya cukup sedikit-sedikit kan. Heeh. Lama-lama menjadi bukit ya to. Kaya ngendikane Kanjeng Nabi ku lho sing wong melajari ilmu sabar lebih apik daripada pokoknya gue lah daripada sholat sunnah ini. Pokoknya intinya piye sithik oritek penting sinau ya. Penting sinau. Ya sing ngene sesuatu yang didasari dengan ilmu insyaallah timbulnya ya apik. Wong kemuliaan dunya wae ya karo wong sing berilmu. Masyaallah. Yes, kayak cukup aja ya ini sore ini lanjut kapan-kapan nek kesempatan dilanjut lanjutnya. Ya sih kayaknya cukup sekian dari kami. Atas kurang dan lebihnya dari kami mohon maaf. Saya Muhammad Afif dan saya Pengenika Prastia. Apabila dalam kami berbicara terkait usul fikih ada suatu penjelasan atau suatu perbicaraan yang kurang pas, mohon nanti dikomentari di komentar. Di komen di bawah sini. Cara Arabnya kayak sing keren kayak in tajid khotoan kayak lho. Oh alah. Idza wajadtum min khotoan bahwa min nafsi. Minni ya. Min nafsi, wis min nafsi ya aku dhewe. Wa idza wajadtum sawaban bahwa min Allah. Berarti nek cara semara famin Allah famin apa? Min indillah wis padha wae. Pokoke intine ngono, cara enek bener iki ya mungguhe pangeran karena pangeran tapi lek iki enek salah ya gara-gara gobloke wong loro iki. Pokoke sesuatu sing elek iku ya kan awake dhewe. Mulane kadang kita itu tidak boleh menyandarkan perbuatan sing elek iki dijandarkan Gusti Allah. Ya sudah dijelaskan mayu sabu apa? Ida asoba. Piye mali to. Ma asoba min hasanatin famin piye Allah wa asoba min sayiatin wis pokoke intine ngono lah kula enek salahe ya dibunakne dhewe gitu. Nah, saene iki rada-rada gaya sithik. Pokoke intine kuwi mau. Ada benarnya itu dari Allah, kalau ada kurangnya itu dari kami. Jadi cukup sekian ya Pak ya. Ya cukup sekian dari kami. Akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.